Ingeta, ingeta, c'est votre frère Mbuta Nzinga, Kawandi ko Mfuma Ndamba, mwana Nsundi, yenge mutatu kia mase. Ndenge balobaka, nsangu za kiadi, nsangu za kiadi, vraiment, sango ya mawa toyaki na Kongo Central. Comme vous le savez, toyaki pona ba obsèques oyo elekaki na niveau ya Kimpese. Alors, vraiment, Mbuta Nzinga ne pouvait pas rester silencieux sans pourtant koloba ba quelques mots. Alors, bokozwa intégralité nyonso ndenge makambo elekelaki. Yango nakotika nanu bolanda nanu arrivée na biso, ndenge ezalaki na scène, to peut-être je te dirais arrivée na biso na morgue ya Ime, ndenge ezalaki, bolanda intégralité ya arrivée na biso. Ingeta, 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 là c'est votre frère Mbuta Nzinga Kawandiako, Mfuma Ndamba, mwana Nsundi, yenge mutatu kia mase. Ingeta, tozali na Kimpese, tuna ku Kimpese, ku morgue ya Ime, kwaku kuna makesa ma Bundu dia Kongo mu mafweti zikwa wunu kiaki. Ndenge boyebi que le 30 ezali spécial enterrement ya les adeptes de Mwanda Kongo na ba événements malheureux oyo elekaki na niveau ya Songololo. Alors, Mbuta Nzinga akoki kotikala vraiment croiser le bras te na niveau ya Kinshasa. Et c'est pour cela on s'est rendu ici pour assister ba obsèques ndenge ekosalama. Là, ndenge bozomona, oui, tozali na niveau ya Ime, na niveau ya Ime oyo, toye pona ba recueillement, to peut-être pona kobimisa ba mbuta na biso oyo tokokende kotika bango na place oyo esengeli. Nde na biso noke ba événements oyo eleka na Songololo, ba mbuta wana ti lelo nanu bakundama te. Et le 30 janvier, yango nde ezalaki prévu pona enterrement ya ba adeptes wana. Et yango nalobi que BAM TV to Mbuta Nzinga akoki kotikala na Kinshasa te sans pourtant se rendre na Kongo Central pour venir assister vraiment ba événements ndenge ekozala. Donc, vous n'allez rien rater. Ndenge tozali, donc ndenge toye kobimisa, ndenge tokokende na nzela, et ndenge tokokunda, nyonso bokozwa yango na intégralité nyonso grâce ya chaîne na biso, BAM TV. Pe tokozwa ba interview ya ba grande personnalité ya BDM oyo baye awa. Vraiment, ingeta, bozala. Malanda ludi. Lufwa ka lusobanga muntu ko. Muntu mu nza, fwa ye butuluka. Uwankele mu nsi yayi. Nzila mosi twasetele. Misamu mia Nzambi eto, kana vo mia makanda mieto. Uwankele mu nsi yayi. Nzila mosi twasetele. Misamu mia Nzambi eto, kana vo mia makanda mieto. Eye muntu nani kwaku unu kiaki ku nsete mpanga, mbazi wele ku simu Kongo, weyi kwaku kwendanga? Uwankele mu nsi yayi. Nzila mosi twasetele. Misamu mia Nzambi eto, kana vo mia makanda mieto. Beto bantu vava ntoto, ka tufwanga nkutu ko, mu masulu tukwendanga. luzingilanga bata. Immobile. Et debout. Centré. Visite à Son Excellence, Monsieur le Gouverneur de province. Maison d'honneur de la police nationale congolaise, commissariat territorial de Songololo, est rangé pour vous accueillir et vous rendre les honneurs à l'occasion de la cérémonie de la sortie de corps de nos frères de Bundu dia Kongo. Le commandant détachement, commissaire principal Mwela Tshimanga Ramazan. À vos ordres. Merci beaucoup, merci. Dégagez, dégagez. Tuka ku Nsundi nate ku Mbamba, Loango, Lemba, Mulaza, Mpangala, Kongo i muna Kongo. Tuka ku Mbwetete ya Kakongo, Kongo dieto dia Ne Lukengo, Kongo dieto dia Ne Kongo Ndimi, Ne Nsaku, Ne Mpanzu, Yaya Nzinga, dialambwa kwa makuku matatu, makuku matatu malambe Kongo, oku kwalekela o Makongo. Ingeta, ingeta, bolandi arrivée na biso oyo ezalaki na niveau ya Humain. Humain ezali hôpital oyo ezali na Kongo Central, précisément na ville ya Kimpese. Bolandi arrivée na biso ndenge ezalaki, vraiment accueil ezalaki trop chaleureux, trop chaleureux. Ndenge bomoni ba adeptes, ndenge bozomona bango ndenge wana, vraiment bayaki ebele, bato ebele babulaki que après avoir kobangisa bango, bakolimwa, bakotika, nzoka batindaki bango kutu bakoma nde ebele mingi. Yango wana sikoyo tokoleka na ba intervention ya ba autorité ya mouvement. Vraiment, souvent, vraiment, nazalaki na posa kozwa ba avis ya ba autorité ya mouvement na biso, mouvement BDM. Alors, tokokende mbangu vraiment na ba oyo bazali ba président territorial, tokokende na ba président ya ba jeunesse. Nazomona ba président ya Ligue des jeunes bazali wana oyo bawuti Kinshasa, na bandeko mosusu oyo bazali awa na président territorial ya Songololo oyo azali Mbuta Ntimba. Alors, bokolanda ba intervention na bango ndenge ezalaki à propos ya ba événement malheureux oyo elekaki na niveau ya Kongo Central. Vraiment, oyo ba commanditaire ya action, ba commanditaire ya trouble, vraiment, na oyo peut-être ya action négative oyo elekaki na Kongo Central, bakozala jugé. Bakozala jugé. Alors, tolanda ba intervention nanu ya bandeko na biso, ya ba chef oyo ya mabele ya Songololo na bandeko mosusu oyo bautaki ba quelque part, ndenge basali ba intervention, bolanda. Ingeta, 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 ndenge na prometaki bino vraiment, esi ya baka zi intervention ou peut-être zi interview za zimfumu zazonso zena kala, bonso bikala mvo intégralité ya yonso bina viokela, vous allez être informés. Alors, tuna ye président territorial ya Songololo, Mfumu Ntimba. Alors, Mfumu Ntimba, yenge? Yenge, mbuta. Ingeta, Mfumu Ntimba, tuzeye vo unu nzikulu a ba makesa, le 30 janvier, date yi unu ifweni. Alors, mfumu, avis yaku à propos ya makesa mo masabuka tuka le 23 avril, bwena avis yaku? Mbo mbina mene nte kwisonga, nkumbu ame Ne Nsimba Zayembwa Mwe Laza Nsundi. Mono ngiena ntwazi wa kikayi kia Songololo. Landila mameti mana vioka, evo matatamananga vioka mu kabu dieto, bantu batatamananga fondwa, diambu dia mu nwanina lunungu. I mbila kiokio mu lunungu lutunwananga, i diadi dio ntangu zazonsono tweti vondwa. Bwabu, bavondwa tuka le 22 avril 2020, ka bakala ku patrie ko, bakala kwa mu vinga, beti sambila kwau autour de 2 heures du matin, bizi kubasala attaquer. Ye zi, bon, lance-roquettes, bia bingi na bingi bayiza. Bavonda, bankaka bafwa sur place le même jour yina, bakala six. Mais bon, le reste, babaka zi machettes. Babola force à utiliser zi machettes, mu tona vonda bampangi zeto. Nanga mu zi réseaux sociaux, droits de l'homme, nanga nuzeyi vo zi images zena. Mais bu kena vo notre chef de l'État, son excellence, Monsieur Étienne Tshisekedi Tshilombo, comme il prône l'état de droit, nous voulons que le droit puisse faire son travail, que la justice puisse faire son travail, afin que babo bena basala mambu momo bakala poursuivis mpe bakala arrêtés. Kadi bena, ils sont en train de circuler librement. Alors, où est l'état de droit que prône le chef de l'État? Donc, nous voulons que la justice soit faite pour ces problèmes. Nous ne voulons pas toujours être sacrifiés par des gens, par des intrigues qui n'ont même pas de valeur morale. Non. Que ça puisse prendre fin. Tala bantu basidi, bana basidi ba fioti, nani fwete kubasansa? Ka bayenda ku mpatu za ngana ko, ka batungisa mpe muntu ko, kansi bakala mu vinga kiau, bizi vova. Mais nous le savons très bien. Chef de l'État wakamba vovo bantu bena bayonza babole batanu, au plus de 5, 10, bakubabaka, biza ku la police, bafuta amende. Mais diambu dia nki balemba kubabakila ye kwiza futa mu amende, ye basala subir mo basedi subir? Non, c'est injuste. Nous voulons que la justice soit faite et que les familles bakala indemnisées, afin que bana bo batatamana sala bénéficier avantage za mase mau, kadi ka bena diaka bafweti kwenda ko. Ingeta. Mfumu, 9 mois ku morgue. 9 mois ku morgue. Est-ce que injustice to nki isidi mpila yina? Bon, 9 mois ku morgue. Kadi twasonika, mfumu zeto zavova, basala déclaration, mais ka bavengi kima kimosi ko. Diadi dio vo, mfumu bayizi mona que non, 9 mois c'est trop, kadi beto mu lusansu lwa Bakongo na vo muntu fwidi, bindamene teka kwele zikwa, kadi vo kazikulu ko, buna kanda ditatamana kala mona mpasi. I diodio vo tumwene vo 9 mois c'est trop, tumene basala lunungu, mfumu zeto zibeki nzengolo, twazika beto kibeni, i diodio vo babakila nzengolo, wunu le 30, i wunu kia kilaki kifweni, tweti zika, vava twena ku morgue, nanga lweti mona zinkela zeti kotuswa, donc, nzikulu yena wunu kiaki, vo zimene babima zimvumbi, tweti kwele zika ku 5 kilomètres kuna kwena siège ya parti evo concession ya dibundu, kuna beti kwele ziama. Ingeta. Allez, mfumu, nani beki charge? Est-ce que beto kibeni parti ou gouvernement? Mbuta, beto kibeni. Beto kibeni nte tubeki charge, vo mankaka malenda kwiza après, tuna mu kulukamba. Mais présentement, beto kibeni, mo mankaka malenda kwiza après. Matondo, mfumu. Ingeta. En tout cas, beno mosi luwilu vraiment intervention ya président moto bu yiviokele. Donc, beto kibeni, vo mankaka si miza après, mais beto kibeni, tusedi salu kieto. Ingeta. Ingeta, ingeta, ndenge nayebisaki bino ke nakozwa intégralité ya ba obsèques nyonso ndenge ozala. Et là, tozali na président ya Ligue des jeunes BDM, oyo afandaka na biso na Kinshasa, mais a se rendre awa, alors tokozwa point de vue na ye, toyeba vraiment arrivée na ye awa ezali mpo na nini, tokoyoka yango na monoko na ye. Mfumu, yenge. Yenge. Ingeta mfumu, bato baza na mposa bayeba vraiment arrivée na yo awa ezali mpo na nini? Ouais, tokomi awa parce que toye to commémorer, to enterrer ba makesa, ba vaillants makesa, ba militants na biso oyo babomaka na Songololo le 22 avril. Tosepelaki te na makambo wana, e ba corps na bango efandi na morgue pendant 9 mois, gouvernement aboyaki kokunda yango. Alors, lelo lokola ba négociations ya avancé, nde bandimi tobimisa yango, nde toye. Biso jeunesse toye na mutuka mobimba, donc tomobiliser côté nyonso. Nga nazali président Ligue des jeunes nationale, donc toye mpona tokunda bango dignement na honneur nyonso. Mfumu, alors vraiment 9 mois, ezalaki négligence, sabotage to nini vraiment, 9 mois ya niveau ya morgue vraiment, mbuta? Faut yeba ke BDM ou Bundu dia Kongo eza mouvement oyo ezolinga emema changement. Alors partout oyo changement elingaka ekota, bato ba résistaka na changement, balingaka mouvement wana te. Nde esalaki ke d'abord notre président national Ne Muanda Nsemi ye moko azalaki menacé, puis arrêté, chassé. Alors ba adeptes na ye babomaki, baboyaki kokunda bango, nde esali 9 mois. Nde lokola ba négociations ebandi, omoni ba ouverture ebandi, nde bandimi tokunda bango. Alors, mfumu, vraiment, bato ba fauteurs de trouble wana, est-ce que bakozala poursuivi ou comment? Est-ce que tokotikaka ndenge wana? Alors, biso oyo tozali kosala ezali légal. Au moment opportun, bato nyonso oyo bakufa mpona lutte oyo BDM na Bundu dia Kongo emene, bakozala jugés. Tokolamusa ba dossiers nyonso na justice au moment opportun. Vraiment, vraiment, matondo, vraiment, matondo, mfumu. C'est le président de Ligue des jeunes et BDM Kinshasa. Je suis le président national. Je suis le président de Ligue des jeunes nationale. Ah, ok. Donc partout où on parle BDM, la jeunesse, c'est moi. Vraiment, matondo, matondo, mfumu. Merci. Ingeta. Ingeta, ingeta, kaka ndenge na prometaki bino ke boko rater action moko te. Là, nous sommes ensemble avec le président territorial ya Seke Banza, bonso bu luzeye lusansu lwa Kongo. Avant de prendre parole, il va se présenter. Mpasi lwatoma zaya i nani wena va ntwala eno. Mfumu, yenge. Yenge, yenge mbuta muntu. Ingeta, mfumu, kwaku twizi kubwani, nkia nsamu, peut-être mpe avant baka mpova, ukisansa mpasi nkangu kuzaya. Ingeta, bonso fukese bakulu beto, mwana Nkongo kisonga kaka va ntala za mpangi zandi, ntekolo baka mpova, mono weno mwana, mpangi ntekolo mfumu, nkumbu ame mbuta Nguvulu Nguvulu, ngudi Vulu Vulu na Makuku Ntinu, se diame Vulu Mutsundi, mono ngena fuma Makuku Ntinu, mwana Ntsundi, ntekolo bisi Numbu. Yenge kieno fulu bieso tulana ka mu lokula kiaki. Ingeta mfumu, avis yaku, peut-être participation yaku mu obsèques, avis yaku bwe yenina à propos ya nsamu wau? Twena mu lutumu lwa mfumu eto, Mfumu Muanda Nsemi, ntumwa ya tandu kiaki wafidi soka bakulu, mu kutulwakisa mu tezo kia kula Kongo dieto mu kinkole. Kansi massacre masalama ku Songololo, makesa mafwa, bana ba Kongo bavondwa mu kondwa kwa bila, ka bayenda mu nkento ngani ko, ka bayiba kima kia ngani ko, kansi mu zolo ntima mbi lwa mavanga ma nza yayi, ni batomba mu kubavonda mu tomba kusa salu kia ntumwa Ne Muanda Nsemi mvindu. I dina yandi vo 9 mois basidi mu lundulu kia zimvumbi, mu ku morgue, 9 mois. Mweni vo luyalu lweti baka manzimu, mu décider mu diambu diodio, i dina kalombele kwa beto, makesa ye Bakongo babo, twatelama mu tomba zika mpangi zeto, ka balendi bodila ku nzo a kilundu kia zimvumbi ko, kadi twena kanda dia bantu, ye twena mpe na leader ye mfumu, bindamene mu kututuma ye vanga diambu. Se mu diodio tutumamene lutumu lwa mfumu eto, twizidi mu zika mpangi zeto mu luzitu lwa lo, mu songa mu nza ya mvimba vo ka tuzolele diaka zi injustice envers les Bakongo ko. Kadi yau kwandi mot d'ordre yi bafwila, parce que mfumu a beto wamanga zi injustice envers les Bakongo. Bu twasa déclarer mama nata mambu matomba zimfwilu. Alors la lutte continue, tweti landa ka lutumu lwa mfumu eto kaka, nous tous derrière notre grand leader Mfumu Muanda Nsemi, c'est lui le commandant suprême ya nkangu a Kongo. Donc twena vava mu zitisa lumbu kiaki kia nlongo, ke kaziama menga bana ba Kongo matengula mu kondwa kwa bila, mu diambu dia tomba mambote ma kanda dia Kongo, dia vanga Tata Nzambi mu nza yayi. Mais, Président, il paraît, twalanda mu zi information, bawu bakamba vo non, les adeptes de Bundu dia Kongo se préparaient pour chasser tous les Mingizi là, et bakala ye minkele, bitanzi, bilwazu bia bingi bingi, bakuta sadila lumbu kina kia ndiata kia le 23, parce que mu mpimpa ya le 22, bakuba vonda. Alors, il paraît que bakala déjà ye bima bakuta sadila mu zoma ba Mingizi. Est-ce que nsamu wa kedika vo luvunu? Mais mono ngena président territorial ya Tseke Mbanza. Moi, je suis le président de Bundu dia Maya Littoral de Tseke Mbanza. Beto twakanga nzila va Kinzau-Mvuete. Ka twakala na intention ya mbi ko, mais twavangila masono mu dénoncer mavanga ma tombe mambi meti vioka mu nsi yayi, ma injustice ti vioka mu kanda dieto beto Bakongo. Beto ka twena na makani mambi ko mu nsi yayi. Mais le problème en est que la République démocratique du Congo, nous vivons dans un État qui regroupe plusieurs tribus. Donc un État, mwena Bakongo, mwena Bangala, mwena Baluba. Nous sommes contre personne, ni contre personne. Mais ce que nous demandons, il faut que beto babo bana ba makanda mena mu nsi yayi, tu se retrouver. Kani kadi kanda, Baluba bena na tia baka mbongo. Mu baka mbongo bisalu bana tomba. Bakongo bena tia baka mbongo. Mu baka mbongo bisalu bana tomba. Bangala bena tia baka mbongo. Mu baka mbongo bisalu bana tomba. Mpila mosi mpe beto mpe kwakuku, twena tia baka mbongo. Mu baka mbongo bisalu tuna tomba. Ka tuzolele ko mu province ya yeto kibeni ya tuti zingila, twakondwa bisalu, ye bankaka beto kwa nda. Bisa baka bisalu, beto na baka beto, beto na lundila bakento beto, bana beto, ye kala mu yenge. Donc tuzolele vo, twazina kintwadi mu nsi ya RDC, mais kansi makanda mamo, mabota nyonso tout oyo eza na RDC ba se retrouver. Eza te que libota oyo eza supérieur par rapport à libota oyo. Biso injustice oyo tolingi yango te, biso toza peuple de Dieu, biso toza na mission ya Nzambe apesa na mokili mpo to orienter bato mwindu nyonso. Tolingi bato nyonso to vivre elongo, mais tolingi justice ezala na kati ya mboka oyo tovandi. Po soki toza na justice te, yango ekopesa bakanda, tokoloba mingi, bakomarcher, bakoloba suka-suka, ba incident ekokweya. Donc ekozala bien te, ba raisonner yango. Sikoyo, tozokende na gouvernement sika. Makambo esili te, tozozela tomona part na biso Bakongo eza wapi. Soki toza reconnu na mboka oyo ou pas. Nga naza président territoire Seke-Banza. Barrage ya Inga eza na territoire na ngai. Mais kuna na barrage ya Inga, bana na ngai ya territoire basala kuna te. Ba village na ngai ya territoire eza na courant te. Finalement, biso topesa mbele oyo batia barrage ya Inga. Mais soki otali secteur oyo eza na barrage ya Inga, mboka moko te eza na courant. Quelle mauvaise foi! Ba ayants droit bapesa mabele wana. Jusqu'à présent, bazwaka mbongo na bango te oyo bapesela mabele na barrage ya Inga. Est-ce que toza na mboka oyo bayebi Bakongo, soit biso te? Tolingi kimia ezala, mais bango mpe baluka kimia. Donc, to gérer mboka ensemble. Toboyi ba injustice ya pamba pamba. Ngai tala, na jeune, naza voyou te, naza brigand te, je suis Mukongo de sang propre, lignée Mfumu Kimbangu. Je suis disciple propre de Muanda Nsemi. Ateyaka biso mobulu te, po tozobomba bato. Mais ateyaka biso, mabele oyo Nzambe apesi bino, bobatela yango, po nyonso oyo bokobika na yango eza na mabele wana. Mais oyo Nzambe apesi biso, yango tokobika na yango, bato mosusu bazolia yango. Toloba te, ekomi problème. Soki totomboli mongongo, ekomi problème. Sikoyo tolingi voie pacifique. Tokabola richesse ya mboka équitablement. Chaque peuple, Bangala, Baluba, Baswahili, Bakongo, ba se retrouver na mboka oyo po kimia ezala. Merci, merci, matondo mingi, message bien reçu. Donc, Bundu dia Kongo disent tout haut ce que les autres disent tout bas. Yango boyoki, président territorial ya Seke-Banza pena asanzi nyonso, presque tout. Donc, il faut équitable ezala, il faut équilibre géopolitique ezala, sinon en tout cas, parce que tolobi ba événement oyo suka yango oyo, parce que soki e se répéter lisusu, en tout cas, ha, bwabu nsi ya konda mbongo buna kimpangala. Ingeta, bonso bobo. Matondo président. Tutondele. Ingeta, ingeta, ndenge na prometaki vraiment, boko rater événement moko te, image moko te. Et là, nous sommes avec un cadre de parti qui va se présenter demain parce que vous savez, la culture Kongo, avant de prendre la parole, la personne devait se présenter. Et c'est pour cela, je vais, nakotia micro na ngai pour que a se présenter ye moko. Mbuta, yenge. Yenge mbuta. Ingeta, mbuta, tomoni yo awa, tokuti yo awa na ba obsèques ya ba adeptes ya Bundu dia Kongo oyo baboma bango depuis le 22 avril. Vraiment, avis na yo ezali ndenge nini? Peut-être avant ozwa avis, o se présenter pour que bandeko bazolanda bayeba yo. Ingeta. Ngai naza ndeko na bino, Patrick Ngoma Ngambu. Nazali chargé ya relations extérieures ya parti monene Bundu dia Mayala, oyo ekambami na Ne Muanda Nsemi, oyo azali leader mpe visionnaire ya parti oyo monene oyo population nyonso bomoni baza na nsima awa. Et c'est ça ce que je suis dans ce parti. Ingeta, alors, mbuta, avis na yo ezali nini à propos ya événement malheureux oyo vraiment oyo eleka na niveau ya Songololo? Avis na yo ezali nini? Oyebi, événement oyo eleka na Songololo oyo, tokoki kaka koloba ta yango te. Lelo, Soki tozongi nsima, ata UDPS oyo esali plus de 30 ans na opposition, batikala jamais kokufela, batikala jamais kozala victime ya ba dégâts oyo elekaka na kati ya parti oyo. Et lelo tokoki kodéplorer pas seulement kaka baoyo bakufi, mais tokoki kodéplorer plus de 1000 adeptes ya Bundu dia Kongo oyo tozali victime ya injustice moko meurtrière. Mais par rapport ya événement oyo toye kokunda bandeko na biso, bato bazalaki na biso, tolutter na bango po ete tokweyisa monguna Kabila. Il faut parler les choses, il faut citer le nom. Tokweyisa monguna Kabila. Et lelo bato bakoki koboya yango, mais bango bakoboya, baza kaka bato bazali mal intentionnés, parce que toyebi yango que Bundu dia Mayala, ye nde moto asali makasi, ye nde moto amatérialiser départ ya Kabila. Voilà, c'est ça. Ingeta, mfumu, alors vraiment, ba actes wana, est-ce que ba fauteurs de troubles bakozala poursuivis ou comment? Parce que tozo comprendre ba te, place wana eza mwa confusion, tolanda na ba radio, oh non, vous savez, flou eza wana. Est-ce que ba actes wana, bato ba fauteurs de troubles bakozala poursuivis ou comment? Mon cher ami, il y a eu mort d'homme, il y a eu mort d'homme. Ces gens-là ne seront pas impunis. Il y a eu mort d'homme. C'est un grand parti qui incarne des intellectuels. Et il y a la justice dans ce pays. Et si la justice de ce pays cherche à minimiser le fait, il y a la justice internationale. Vous pensez que ce n'est pas un parti à minimiser. C'est un grand parti qui a fait que Kabila lelo akende. Et bato oyo bakufi baza ba martyrs ya solo, eza ba martyrs ya masolo te babetaka. Oyo eza ba martyrs ya solo. Oyo bazali ba martyrs ya solo et ils méritent vraiment, comment est-ce qu'on appelle, ba funérailles dignes de leur nom, et que l'État na biso a accompagné biso na début jusqu'à la fin. Mais ces gens-là seront impunis, là, je vous le promets. Merci, Mfumu. Alors, quel sage conseil vous donnez à notre président de la République, qui est le neveu de Bakongo? Là, c'est clair. Là, c'est clair. Quant à lui-même, qu'il doit... Regarde la foule qui est derrière moi. Si le caméraman pourrait prendre cette foule qui est derrière moi, cette foule doit interpeller le président de la République. Et voilà maintenant, le Bundu dia Mayala n'a jamais travaillé. Et je pense qu'avec ce gouvernement de l'Union sacrée, j'aimerais mieux que le Kongo central reprenne sa place, reprenne sa place, que cette injustice soit mise de côté, que cette injustice que le Kongo central a toujours subie, que ce soit un peu de côté. Nous voulons entrer dans l'exercice, nous voulons travailler ensemble avec le président et nous apportons notre soutien total alors, total. En tout cas, merci, merci chef. Merci mingi, merci. Ingeta, ingeta. Ingeta, ingeta, bampangi zame, mbuta za bantu. Kaka ndenge na prometaki bino, vraiment boko rater événement moko te. Et là, nous sommes avec un cadre de la fondation Ngudi a Nza qui va donner son avis par rapport na événement oyo ezo ko dérouler na Kimpese oyo tokende kokunda bango vers Songololo. Alors, chef, bonjour. Bonjour, mpangi. Boni? Kimia ezali, chef, tokuti yo awa vraiment, avis na yo ezali nini mpo na événement oyo eleka le 22 avril, oyo ba assassinat ba adeptes ya Bundu dia Kongo? Votre avis par rapport de l'événement? Ezali sango moko ya mawa mpo na biso nyonso. Toza na mpasi ya kokabola na bandeko na biso ya BDM, na komona ke bandeko na biso bakendaki mpo na losambo, bakufaki mokolo yango. Yango toye awa kokabola mawa na bandeko na biso ya BDM, parce que oyo ezwi ndeko na biso ya BDM, ezwi ndeko na biso Mokongo, toza na biso na biso. Tokoya parce que toza na mawa na mitema, to regretter nanu ke basali bambula ebele na morgue mpo na kokunda bango. Nzambe asali ke yoka kokunda bango, alors toye tokabola mawa na bandeko na bango, na bandeko na biso, na kombo ya mama Nefertiti Ngudi a Nza, oyo azali empêché, mais une chose est vraie ke tolekaki epa nkaka mpo ayebisa ye ke délégation kozala awa. Donc toye awa tokabola mawa na bandeko na biso ya BDM, tolela na bango ensemble. Chef, identité na yo, kombo, en plus ozo ko occuper poste nini na fondation oyo ya Ngudi a Nza? Nazali coordonnateur ya ba activités ya Fondation Ngudi a Nza. Kombo na ngai Maître Tati Makashi. Nazali donc coordonnateur ya Fondation Ngudi a Nza. Voilà ba fonctions na ngai. Ah, vraiment esengo makasi, vraiment tozalaki nango na koyamba yo na chaîne na biso. Merci mingi, ndeko na ngai. Ingeta, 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 mpangi zame. Bonso kaka ndenge na prometaki bino, vraiment boko rater image moko te, événement moko te. Et là, nous sommes ensemble avec le président territorial ya Luozi, Mbuta Madevo. Mais comme vous le savez, la culture Kongo, avant de prendre parole, il devait se présenter. Donc, c'est là toma zaya nani wena va luhati lwame, Mbuta, yenge. Yenge mbuta muntu. Ingeta mfumu, ukisansa mpasi nkangu kuzaya. Ingeta, nkumbu ame mbuta Lumfwankenda Mademvo, mfumu a Ndamba, mwana Ndamba, ntekolo a Kinkumba, yenge mu tatu kia mase. Yenge. Ngena président territorial ya territoire ya Luozi. Ingeta mfumu, alors, tukumweni kwaku ku, à propos ya enterrement ya makesa meto mavondwa, le 22 avril. Mfumu, en tout cas, avis yaku mu nsamu wau, evo mu événement yayi bwena? Bon, mu diantete, twena ye sentiment ya douleur, sentiment ya douleur parce que 15 ya bampangi zeto bavondwa mu Haut-Kale kwaku. Kwa luyalu, yena te ye wunu kiaki kizeyi ko résultats za enquête bwe zenina. Mais beto tukatukidi ku Luozi. En tout cas, twizidi plus de 150 ya bampangi ya ba éléments, ba 90 ya minkengi, twizidi mu sa participer mu événement yayi. Parce que yena grand événement, et à la fois, mu diambu dia bampangi zeto bavutukisa, mu twizidi ku luziku, mais à la fois mu songa bunene bwa parti yeto BDM, mu songa bunene bwa mfumu eto, Mfumu Muanda Nsemi. Ni diodio twizidi kwaku. Ingeta mfumu, mais ba injustice to ba genre ya ba action ya mbi ya mpila yayi, nge mpe ku territoire aku mema vioka, suite ya mbote ka yakala ko. Est-ce que vous êtes sûr que justice yasala salu mu nsamu wana vava? Écoutez, Mbuta Nzinga, mon frère, j'en ai déjà très mal. C'est-à-dire que ces histoires se sont répétées plusieurs fois. Et le gouvernement nous considère, sinon nous considérait comme des animaux. C'est comme ça, on nous tue comme il veut. Nous avons décidé, ça ne peut plus se répéter, mon frère. Rien ne va plus se répéter. Sinon, alors, on va entrer à la chasse de nos originaires. Nous allons nous prendre en charge. En tout cas, nous sommes prêts à sacrifier tout. Nos femmes et tout ce que nous faisons comme service et autres. Nous allons entrer dans les maquis pour vraiment nous soutenir, pour nous prendre en charge. Mampila yayi, kwa luyalu tweti lomba. Vonda ye vonda. Ku ntandu, ka bavanganga mo ko. Mu province za bawu kuna. Mais toujours, BDM, Bundu dia Kongo bu katelamene mu zi injustice zi beti vanga mu konso konso ntangu, beto tuka bambi, tufweti vondwa. Mambu momo mafweti manisa. Ye mu diambu dia bampangi ba bavonda, batata basala zi enquête, kidi vo bobo bavanga, bo bamonika ye babaka bitumbu. Mu diambu dia ba famille zozo, bika famille zozo zasiwa dédommagé. Sinon alors, en tout cas, mana kwiza ka faute ya beto diaka. Alors, mfumu, raison pour laquelle peut-être tweti mona vo formation ya zi bérets rouges, c'est pour se prendre en charge, c'est pour préparer par rapport aux injustices ou comment? Non, non, non. Et les bérets rouges existent déjà. C'est un service de nos Minkengi qui nous aide dans toutes nos manifestations. Donc, manifestations za mpasi, za kiese, bawu kala kaka bakala. Mais vo mampila yayi mana tatamana. En tout cas, bena bawu bakubama. Bena bakubama mu vutula ndinda. Heureusement, heureusement, mfumu eto veni mot d'ordre. Mfumu eto veni mot d'ordre, bu kena vo fidélité au guide, mfumu eto yani tuwilanga, kazayisi twizidi ku mafwa, twazika bampangi zeto mu calme. Sinon, lumbu kia wunu nanga ka kikutumana kia mbote ko. Mais, tutambudi, kadi mfumu eto tuveni lutumu, tubindamene lusadila. Donc, mambu ma mpila yayi mafweti manisa. Mafweti manisa, ye luyalu kabaka responsabilité zandi. Beto ka tuna bibulu ko. Alors, mfumu, nkia sage conseil weti vana kwa président Félix, qui est le neveu de Bakongo, nkia sage conseil weti kumvana? Baluba. Les Baluba d'abord sont très proches de Bakongo, du point de vue culturel, c'est-à-dire langue. Les Baluba sont très proches de Bakongo. Ye bawu bu kena vo bampangi zeto, bana bankazi beto. Kima tweti lomba kwa président de la République, kasa collaborer na mfumu eto Ne Muanda Nsemi. Mamo ma kafweti vanga ku Bakongo, kalendi luta Ne Muanda Nsemi ko. Kafweti lutila mu nzila ya Ne Muanda Nsemi. Kadi beto, yani kaka tufweti wila. Yani kaka tutumamananga. Manquer du respect kwa Ne Muanda Nsemi, c'est nous chosifier nous tous. I sa vo kisalu buna ka kilendi toma ko. Tuzolele, tuna kunsa accompagner, vo nkalasani ya biza ina kala, ina tatamana na mfumu eto Ne Muanda Nsemi. Matondo mfumu. Et là, le président de la jeunesse de Luozi, vraiment, sika kisala présenter yandi kibeni, peut-être nous, on a fait l'erreur quelque part, mfumu yenge. Ingeta mfumu. Ingeta mfumu, kisonga mpasi nkangu wa kuzaya, et votre poste. Ingeta, bonso bu dina fu kia nsi yeto. Mwana Nkongo ava kabaka mpova ukisonganga. I dina mono nkumbu ame Ne Kukakila Mayala, mfumu Nsundi mwana Makaba, yenge mu tatu kia mase. Ingeta mfumu. Alors, poste yaku mu BDM, nkia poste ni yaku? Ngena président ya Ligue des Jeunes ya BDM ku territoire Luozi. Ingeta mfumu, vo nkoma nkoma, peut-être, avis yaku ya nsamu wa, evo ya vilumbu kiaki, bwenina? En tout cas, twena beni mu maniongo, landila misamu bonso bakadila, kana yaki yaki ko, bonso tata mfumu, président territorial ya Luozi, meni kisunzula. Donc, nkoma nkoma kona ko, mais twena kintwadi, twizidi ku ime, kwiza baka bampangi zeto mu kuna kubazika, ku bako bahondela. Mfumu, mais niti tala bonso bu wizidi, c'est comme si vous êtes en colère, c'est comme si vraiment mpakasa ibeki masasi bwabu, en tout cas, parce que niti tala uti mona, wonga niti mona. Ka wonga ko, mais kinkenda kwa, kadi buzengi bulutidi. Zeyi vo muntu buzengi bulutidi, ngantu buhananga. Kadi mfumu eto utulonganga mamingi, mais bantu ti bwabu ka beti bakula ko. Mwa finganzi fiofio kwa, mais mu diambu dia bantu ka beti bakula malongi ma mbuta muntu ko. Mwa fio ngantu fina neto ni fiofio kwa. Matondo mfumu. Ingeta, ingeta, là, vous avez au micro, c'est le président de la jeunesse de notre territoire de Songololo. Ingeta, kande na prometaki bino vraiment, boko rater eloko te, boko rater eloko te. Yango bozomona vraiment foule eye, cameraman na ngai akoki kotambusa bilili, bomona vraiment foule ndenge eye, pour vous faire voir que l'honorable Mfumu Muanda Nsemi, c'est un leader charismatique de Bena Kongo, c'est un leader de Bena Kongo. Ingeta. Et là, nous sommes avec un frère, un cadre de la partie qui va se présenter pour que ayebisa bino azo ko occuper poste nini et en plus a se présenter par rapport à l'Athletic Congo. Mfumu yenge. Yenge mfumu, mono nkumbu ame Mbuta Milandu Bwetu Kadila, mfumu Nsundi mwana Ntadi, yenge diaka mu tatu kia mase. Yenge mfumu. Ngena umosi mu comité ya territoire Songololo, donc mono ngena président ya Ligue des Jeunes territoire Songololo. Voilà. Ingeta mfumu, avis yaku ya nsamu wau, parce que nsamu wau wavioka mu territoire ya ngeye. Kieleka. Avis yaku bwena katika? Avis yena vraiment très déplorable, ndenda kamba, parce que vraiment, diambu dia kutulwakila, on se pose des questions. Pourquoi ça pourrait survenir que chez nous, aux Bakongo, et surtout au BDK? C'est ça qui nous prouve que mambu tuvovilanga, soit mambu notre leader katuvovilanga, mena makedika, raison pour laquelle on est en train toujours d'agresser Ne Muanda Nsemi, pourquoi pas ses adeptes. Et dommage que bantu babele vonda mu nzo bakele, en tout cas, profil ka yena vraiment ya mbote ko, nanga weti kumbakula, donc il faut comprendre l'émotion. Mais mbuta, bantu kembi bayebisaki biso, il paraît que il se préparait pour faire chasse aux Noirs originaires et vraiment, ils avaient en main des machettes, des armes et des couteaux et avec plusieurs armes vraiment authentiques pour chasser les Mingizi-là. Est-ce que là c'est vrai? En tout cas, je pourrais dire ça, c'est archi faux. Quand on ne veut plus de son chien, on l'accuse de la rage. Nakoloba en bref, ba image etambola, tout ça, même ye moko gouverneur, soit na niveau provincial ou que national, baza na ba image oyo ezalaki, non, bazalaki na kati ya ndako pour tout justement prier et ba dérangeaki mutu te. Mais malheureusement, administrateur du territoire ya Songololo ye alobi ete bazalaki na patrouille parallèle, ce qui était vraiment archi faux. Donc pour vous dire que c'est une manière de nous étouffer toujours. Alors, Mfumu, est-ce que ba fauteurs de troubles, bana, ils seront poursuivis ou comment? Normalement, ils doivent être poursuivis, mais qu'à cela ne tienne, nakoki koloba boye que non, mboka ya Congo eza rempli na impunité. C'est-à-dire, même les choses sont claires, mais ils tentent toujours de dévier. Sur ce, tozo ko inviter conscient, kobenga conscience ya mutu nyonso ayeba ko diriger conscience na ye pona toluka bolamu na la bonne gouvernance ya mboka oyo, surtout conscience. Yango pe parti politique na biso, devise na biso ezali volonté politique. Donc, science, conscience et volonté politique. Donc, ça résume au moins la meilleure image dont Dieu a créé l'homme. Voilà aussi notre doctrine. Alors, mfumu, tel que vous êtes ya Songololo. Alors, Bakongo bu beti lomba départ ya mbuta Matubuana qui est le patron ya province ya Kongo Central, parce que mu sens ya irresponsabilité, to mu sens ya kondolo mpeve ya Bukongo, que il faut acquitter pour que Mfumu Muanda Nsemi a récupérer trône ya Kongo Central. Avis na yo na place wana eza ndenge nini? Bon, nga nakoki koloba boye ete avis wana eza controversé, parce que je pourrais dire Ne Muanda Nsemi, c'est le leader, soit ntumwa, yandi longele Bakongo, et yandi mpe longele même mbuta Atou Matubuana. Dire que non, kena ye mpeve ya Bukongo ko, c'est trop grave. Disons que bu keti yala nanga maketo kwani mabanganga, mbuta gouverneur Atou Matubuana, c'est l'un des kesa dia Bundu dia Kongo, aujourd'hui gouverneur. Même s'il y a de quoi que ce soit, mais tout initié est d'abord membre, quel que soit banzela mutu mosusu akomi kolanda, mais on est toujours membre. Eh oui, membre ya Bundu dia Kongo, membre ancien, ou peut-être je peux dire membre ya BDK. Alors, 9 mois na morgue. Et en plus, enquête ezomonana te, eza nini? Enquête ezomonana te parce que, comme je vous l'ai dit en amont, que vraiment ezali mauvaise foi ya baoyo baza censé ya kosala enquête comme il se doit. Donc, pour dire, il y a une mauvaise foi quelque part. Raison pour laquelle BDM, ou soit au nom de Ne Muanda Nsemi, nous avons décidé d'enterrer nos adeptes, soit nos membres, pour aujourd'hui. Voilà, mon frère. Vraiment, c'est déplorable. Matondo, matondo, mfumu, mu intervention. En tout cas, on est vraiment de cœur avec vous. Merci beaucoup. Je salue tout le monde. Mbuta Milando, Mfumu Nsundi, président de Ligue Jeunesse Songololo. Merci. Matondo. Ti kolanda. Bouti kolanda vraiment intervention ya bandeko na biso. Vraiment, esali nga pasi. Nazo komituna, oui, un état de droit. Réellement, vraiment, toza na posa na yango. Alors, nakoloba bana pa ya président Fatshi, tel que tozo ko prôner état de droit, il faut bato oyo basali makambo oyo bazala poursuivi, bazala jugé et condamné. Vraiment, nazokamwa na komona na tête ya province na biso un fils Bena Kongo qui est mbuta Atou Matubuana. Ba acte ya boye eleki na province na yo et 9 mois sans suite. Alors, mbuta Atou Matubuana, toza na posa toyoka réaction na yo suite ya makambo oyo. Toza na posa tomona ba fauteurs de trouble wana, ba criminels wana, esengeli bazala jugé et plus condamné. Parce que oyo basali ezali génocide. Na Kongo Central, makambo oyo ekomela kaka mouvement tobengi Bundu dia Kongo. Et pourquoi makambo oyo il faut ekomela kaka mouvement tobengi Bundu dia Kongo? Non, trop c'est trop, trop c'est trop. Cette fois-ci, il faut makambo echanger. Et d'ailleurs, si vous êtes incapable na kozala au sommet ya Kongo Central, laissez la trône. Le trône, je peux dire. Laissez le trône. Alors, je donne raison na Bakongo oyo basali pétition pour que Mfumu Muanda Nsemi akoma gouverneur ya Kongo Central. Napesi bango raison. Parce que ndenge nini makambo ya boye il faut eleka? Alors, 9 mois après, non, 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 ce n'est pas juste. Bandeko na ngai na diaspora, bandeko na ngai bayindo na mokili mobimba, bolanda intervention ya gouverneur mbuta Atou Matubuana. Boyoka intervention na ye. Vraiment, par rapport ya intervention asalaki, na makambo ndenge elekelaki, vraiment, epesi ngai kanda en tant que fils de Bena Kongo, en tant qu'un adepte de Bundu dia Kongo. Je suis très fâché na komona vraiment comportement oyo ye affichaki na discours wana. Alobeli makambo autrement et ba réaction sur le terrain eza autrement. Vraiment, esalaki nga pasi. Parce que soki ezalaki autrement te, mbele ba commanditaire ya trouble wana, mbele si bakangama. Mbele si déjà bazala jugé parce que 9 mois yango oyo, touti kokunda bango na 9e mois. Ce n'est pas possible. Et depuis le 22 avril, ti lelo, ezali possible te. Et vraiment, bandeko na ngai, vraiment, tolanda maloba ya gouverneur na biso ndenge ezalaki. Bambuta ye bayaya, yenge kieno? Yenge. Yenge diaka? Yenge. Yenge mu tatu kia mase? Yenge. Mono Ne Matubwana Nkuluki, mfumu a nkenza Nzinga, mwana Nzinga. Yenge, non? Yenge. Honorable Président, honorable député national, honorables députés provinciaux, Monsieur le ministre provincial, Monsieur l'administrateur du territoire assistant de Songololo, distingués invités, chers membres, les mots sont difficiles à prononcer en pareille circonstance. Oui, nos frères sont morts. Oui, ils sont vivants. Parce que dans la culture africaine, les morts ne sont pas morts. Ils sont dans l'eau, ils sont dans l'air, ils sont dans les arbres, ils sont vivants. Ça, c'est la culture africaine. Birago Diop l'a bien dit. Au nom de Son Excellence le Président de la République, au nom de Son Excellence Monsieur le Vice-Premier ministre de l'Intérieur, ils m'ont prié d'être présent à cette cérémonie pour représenter l'État. Notre présence ici, c'est pour réconforter, accompagner tous les membres de BDM face à cette dure épreuve. Mais comme je l'ai dit, j'ai dit tout à l'heure, la vie a du prix devant tout le monde. La vie a de l'importance devant tout le monde. Nous sommes dans un état de droit prôné par le chef de l'État. Face à cette situation, notre justice continue et continuera à faire son travail. Confiants en notre justice, nous avons la ferme assurance que de bons résultats, que les coupables seront connus et condamnés. C'est le souhait que nous émettons en ce jour et nous prenons l'engagement de pouvoir continuer à suivre ce dossier pour que notre justice, avec notre accompagnement, puisse arriver à trouver les bons résultats que tout le monde attend. Aux familles éprouvées, nous avons décidé de vous accompagner au nom du gouvernement provincial pour que tout se passe dans de bonnes conditions. Nous avons été à Kinshasa rencontrer le grand leader, l'honorable Muanda Nsemi, avec qui nous avons échangé. Il a décidé de nous envoyer son vice-président, qui est avec nous ici, que nous remercions. Nous espérons que depuis le début de cette cérémonie, tout se passe bien. La pluie s'annonce, c'est un signe de la présence divine. Nous allons accompagner nos frères et sœurs jusqu'à Songololo, à leur lieu d'inhumation. Nous implorons les mains des ancêtres pour que leurs âmes reposent en paix. Que dire de plus, sinon vous remercier, remercier tout le monde pour cette attitude de paix, de concorde, de calme que nous affichons tous tout au long de cette cérémonie, tout au long de ces obsèques. Merci. Merci à l'honorable Muanda Nsemi qui a lancé un message de paix. Parce que, a-t-il dit, mvwalangani kamanisanga mvwalangani ko. C'est dans la paix, quels que soient les problèmes, c'est dans la paix qu'on arrive à construire ou à reconstruire la société. Je vous remercie. Ingeta, ingeta, bolandi oyo ezalaki intervention ya gouverneur na biso ya Kongo Central, qui est Mbuta Atou Matubuana. Alors, boyoka mpe discours oyo ezalaki ya vice-président, VP ya Bundu dia Mayala, et Mbuta Wampuna. En tout cas, Mbuta Wampuna, merci pour na discours. Merci pour na kibakala mu discours na mpila yina, malgré le choc, malgré douleur mu ntima. Mais en tout cas, omanifester volonté moko boye vraiment ya koloba discours en plus devant ya ba autorité wana. En tout cas, esengo ezalaki makasi na komona discours ya ndenge wana. Alors, mbangu za bantu, tulanda discours ya vice-président, qui est le vice-président de notre parti Bundu dia Mayala, ndenge elekelaki. Alors, vraiment, tolanda bongo, toko commenter na retour na yango. Ingeta. Ingeta, Nkumbu ame Ne wa Nkuna Nsosani. Ngudi ame vwidi mu luvila lwa Mpanga. Se diame mu luvila lwa Kindamba. I dina mono mwe Mpanga Ndamba. Bambuta ye bayaya, yenge kieno. Yenge. Yenge diaka. Yenge. Yenge mu tatu kia mase. Yenge mbuta. Tondele. Je suis Monsieur Wampuna Nsosani, le vice-président du parti politique Bundu dia Mayala, cher à l'honorable Muanda Nsemi. De prime abord, nous remercions Son Excellence Monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, chef de l'État. Nous remercions Son Excellence Monsieur le vice-premier ministre, ministre de l'Intérieur, Sécurité et Affaires coutumières, et particulièrement à Son Excellence Monsieur le gouverneur du Kongo Central, pour son implication personnelle afin d'aboutir à l'inhumation de nos martyrs pour le combat d'un État de droit. Nous remercions l'honorable président de l'Assemblée provinciale et nous remercions aussi toutes personnes qui nous ont assistés à aboutir à cette cérémonie. Aujourd'hui, pour certains, nous pleurons et nous inhumons les 15 membres à vie de ceux qui sont morts pour la simple raison qu'ils sont membres de Bundu dia Mayala. Ils sont morts pour la simple raison qu'ils se sont réunis pour rendre grâce à Mfumu Oma Kongo, notre Dieu. Mais surtout parce qu'ils sont les petits-fils de Mfumu Muanda Nsemi. Oui, je parle bien de la vie. De la vie. De la vie si sacrée de nos 15 membres qu'ils chérissaient autant. Malheureusement, leur vie a été ôtée par des gens remplis de haine, remplis d'animosité contre les membres de Bundu dia Mayala, guidés par un souci de discrimination, d'extermination des adeptes de Bundu dia Kongo. Je parle bien entendu d'extermination de nos membres. Qu'avaient-ils commis comme crime pour mériter une mort si crapuleuse ? Qu'avaient-ils commis comme faute pour mériter une mort si douloureuse ? Qu'avaient-ils fait si cruel pour les séparer impitoyablement de leurs femmes, de leurs enfants, qui sont aujourd'hui devenus des veuves et des orphelins ? Peuple de la résistance, parents d'Afrique, de rendre une justice équitable, égalitaire à toutes les communautés composant notre pays. Les adeptes de Mfumu Muanda Nsemi que nous sommes avons connu depuis 1995, de Luozi à Kinshasa, de Kinshasa à Tshela, plusieurs massacres sans que les auteurs de ces massacres ne puissent être inquiétés par la justice. Pendant des décennies, nous comptons des milliers de morts. Nous posons la question de savoir si ne sommes-nous pas des humains comme les autres Congolais pour bénéficier de la même protection de la vie, de l'égalité de tout devant la loi. On peut nous écraser comme des fourmis sans aucune personne ni aucune ONG des droits de l'homme ne puisse hausser le ton pour demander ne serait-ce qu'une simple justice ne soit faite pour les pauvres victimes que nous sommes. Peuple de la résistance, parents d'Afrique, à l'ère de l'union sacrée de la nation prônée par Son Excellence Monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République et chef de l'État, il nous est permis d'espérer de vivre un vent nouveau, d'espérer une paix dans nos cœurs, d'espérer que nos plaies seront cicatrisées afin que nos pleurs prennent fin aujourd'hui. Nous espérons aussi que le vent nouveau soufflé par l'union sacrée de la nation ne sera pas une douche froide pour nous, le peuple de la résistance, les parents de l'Afrique, ayant payé un lourd tribut de notre engagement pour un état de droit, pour le bien-être de toutes les communautés congolaises, sans exception ni discrimination. Sur ce, Mfumu Muanda Nsemi et son parti politique Bundu dia Mayala, accusés à tort d'être à la marge de la République et de ses institutions, sont fin prêts à porter leur expertise pour accompagner le chef de l'État et pour soutenir les institutions du pays en tant qu'acteurs actifs. Aussi, nous profitons de ce triste événement de communion avec nos morts et pour informer publiquement Son Excellence, Monsieur le Président de la République, en sa qualité de garant des institutions de la République, que nos 46 membres qui étaient en détention à la prison de Bandundu, récemment transférés à Ndolo, sont toujours en prison alors qu'ils ont fait déjà 10 mois de détention préventive. En cette occasion douloureuse, nous sollicitons son implication personnelle afin que tous nos membres condamnés injustement, détenus illégalement, tant à Ndolo, à la prison de Makala, qu'à Mbanza-Ngungu, soient libérés dans un bref délai, étant donné qu'ils sont tous malades suite à la malnutrition sévère et aux infections de toutes sortes. Aujourd'hui, en pleurant nos membres assassinés froidement à Songololo, nous pleurons aussi nos membres qui sont tombés au palais royal de Mfumu Muanda Nsemi, à Kisantu, à Boma et à Muanda. Et nous profitons de l'occasion pour rappeler à l'État congolais que nous sommes des Congolais comme les autres, que nous sommes des humains comme les autres. À ce titre, nous avons droit à la vie, à la liberté de pensée, de religion, de rassemblement, sans que nous ne soyons à tout moment victimes de massacres, d'un traitement discriminatoire et candidats à la mort. À nos frères aujourd'hui sans souffle de vie, Mbuta za bantu, nous célébrons votre vie et non votre mort, car lwena moyo ku mbanza velela ku lwena. Mpangi zeto, lwenda mu yenge, Kongo dia ntama lusisidi, Kongo dia mpa luna kwiza bwana. Aux veuves et aux orphelins, nous sommes de cœur avec vous. Nous sommes votre consolation. Que cet événement soit pour vous et pour nous un début d'une ère nouvelle entre vous et Bundu dia Mayala. Vive le grand maître Ne Muanda Nsemi Mukulu wa Moyo, notre président national. Vive Bundu dia Mayala, le parti panafricaniste d'avant-garde. Ingeta, ibobo, ibobo. Yenge. Mono nkumbu ame Jean-Claude Vwemba Luzamba, mwana Matama Kongo, ngudi a mono, wutila na Wembo, se dia mono. Tout d'abord, mes condoléances à tout le monde. Je croyais, en 2008, quand je suis allé à Vanga pour aller enterrer nos frères de Bundu dia Kongo, en 2008, je croyais que la fin était là. Je pleurais comme un gosse, parce que c'était pour la première fois de ma vie d'avoir six corps en train d'être enterrés, dont un sourd-muet. Mbuta Nkasi était là, Mbuta Masangana, et tout ce monde était là et ils m'ont soutenu. Quelques années après, nous retrouver encore face à nos 15 frères morts, personne ne peut l'accepter. Parce que l'avenir d'un pays dépend de sa jeunesse. Nous sortons tous de quelque part et nous ne savons pas notre vie. que nous ne savons pas notre fin. C'est pour cela la République a besoin de ses filles, de ses enfants, de ses garçons, de ses jeunes, pour que demain, qu'ils puissent venir nous rassembler. J'ose croire, et je demande aux ancêtres, aux Bisimbi, aux Bankulu, que ce genre de scène ne se répète plus dans ces pays tant que nous serons vivants, parce que c'est triste. C'est triste. Mais, comme vient de le dire le vice-président national, la vie commence. Et elle doit commencer aussi pour nous tous, afin que, un jour, la joie puisse être faite dans ce pays et non se retrouver avec 15 morts. En espérant que la justice qui est en train de faire son travail continuera jusqu'à la fin. Je vous remercie tous. Merci, merci. Et que leur âme reprenne la vie. Ingeta, ibobo, ibobo. Immobile, centré. Twizidi perdre zimpangi. Tata, petit frère et consort. Mvita yayi inwananga Bundu dia Mayala, yena mvita italanga Kongo, bena Kongo. Yena mvita italanga ba intérêts communautaires. Mfumu Muanda Nsemi malongi mamonsono ma katuvananga, watusonganga diambu edi. Mu ntangu indépendance yatona mu soswa, Bakongo ka banwanina mbongo ko. Bakongo banwanina mintoto miau. I dina mu nzila ya Mfumu Muanda Nsemi, mvita zazo zi tunatanga mu espace ya Kongo Central, yena mu tanina mintoto mieto. Kadi zozo zena zinsilulu za bakulu beto. Ka tuna kwenda à l'encontre ya nsilulu zozo ko. Donc, bayaya, bambuta za bantu, makanda mavidisi zimpangi zeto, kuyoya kwa ntima diena beni dia biza, kadi twena bantu, twabedi nau fulu kimosi, twadidi nau fulu kimosi, twakundani nau kintwadi, c'est normal, mpasi mu nsi a ntima. Mais si lwabakusa mvita yayi lwanwananga, imweni soit bampangi zeto, avantage yena ye mvita yayi. Kutadidi ba makesa ma Bundu dia Kongo, nzolele kulusiamisa vo, tweti vutusa d'abord matondo mamingi ku makesa ma mvimba, mu vutula prêt pour être présent avec nous mu manifestation yayi, et mu discipline yi lweti sa observer. Je voudrais que discipline yayi ya continuer, kadi yina yabedi message ya Mfumu Muanda Nsemi. I dina tweti vutula matondo mamingi, parce que luvutudi présent mu message ya Mfumu Muanda Nsemi, et vous avez observé cette discipline et continuez avec cette discipline mu manifestation mia mvimba masidi, soit activités za mvimba zisidi, même mu zi activités za nkaka zisidi ku mutwala nzila. Pour ce qui concerne les autorités politico-administratives, non, bambuta, nous vous remercions tous pour votre présence, tous pour votre implication personnelle pour la réussite de cette cérémonie. Mais je voudrais seulement souligner un aspect. Bundu dia Mayala qui défend les intérêts communautaires, ce sont des intérêts aussi qui vous concernent. Je voudrais souligner un point, que nous collaborons, comme le souhait que nous avions toujours manifesté avec notre partenaire ADFAT, Alliance des démocrates fatshistes, pour soutenir les actions du chef de l'État. Je voudrais qu'avec cette collaboration, que nous luttons ensemble. Plus jamais les massacres que nous avions toujours connus dans le cadre de Bundu dia Kongo. Nous vous souhaitons que vous continuez toujours à nous protéger, continuez toujours à nous soutenir, parce que la défense des intérêts que nous sommes en train de faire l'objet dans l'espace Kongo vous concerne aussi. Et en tant qu'acteur politique actif, je crois que nous espérons que votre combat aussi en tant qu'acteur politique, c'est pour que vous laissez une richesse à la génération future. C'est comme ça que cette génération future sera reconnaissante à votre endroit. Et vous allez écrire une histoire particulière. Voilà un peu ce que je pouvais vous dire à l'endroit des autorités politico-administratives. Mu nkumbu a mfumu eto Ne Muanda Kongo tulombele bo. Ingeta, ibobo, ibobo. Lufwa i nzila ya beto babonsono. Tusidi ye mpasi mu ntima. Kwa nge mpangi utusisidi, wenda kiambote ku simu ko. Wenda, wenda kwaku, ngeye mpangi utusisidi, toma diata mu ndimba, lufwa si twabwabana ku simu Kongo. Wenda, wenda kwaku, ngeye mpangi utusisidi, toma diata mu ndimba, lufwa si twabwabana ku simu Kongo. Lufwa. wabaka mpangi eto ye kunkotesa mu zunga kia nsilulu zandi ku simu Kongo. Lwiza, lwiza, lwiza lwazenga nsinga miamio mia kinkole ku yandi. Mu nkumbu a Mfumu eto Ne Mwanda Kongo, tulombele bo. Ingeta, i bobo, i bobo. Ingeta, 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 Mbuta Nzinga, Kawandi ko Mfumu a Ndamba, mwana Nsundi, yenge mu tatu kia mase. Vraiment, ndenge na prometaki bino que nakoya kosala reportage à partir ya Kimpese jusqu'à na Songololo. Et awa tozali na Songololo, bisika oyo vraiment toye kosala ba enterrement ya ba adeptes na biso. Vraiment, nde nayebisaki bino que boko rater image moko te na se ya mbula, na ba difficultés nyonso, na ba mpasi nyonso, mais en tout cas, tozalaki wana mpo na ko servir, mpo na kosala mosala, pour que bozala informés au temps réel. Donc, ba makesa babimaki na morgue ya Ime, toyembeli, tosali ba manifestation ndenge ezalaka, tosali ba cérémonie ndenge ezalaka. Et après morgue ya Ime ezwaki transport, ezwaki nzela, ekiti ti na niveau ya Songololo, ozomona biso na kati ya Songololo. Et bambuta na biso baye kokundama esika oyo bozo komona makambo ezo kolekela. Donc vraiment, tozali de cœur na bino, vraiment botika bandeko oyo ba perdre ba famille, na ba famille oyo ba perdre bato na bango, vraiment, botika bango ndenge wana te. Nakosenga na bino oyo bozali libanda ya mboka, bozali de partout dans le monde, oyo vraiment bozali ba adeptes ya Bundu dia Kongo, oyo bozali peut-être ba membres ya Bukongo, oyo bozali ba Bena Kongo, vraiment, nakosenga vraiment un geste de soutien na bandeko na biso oyo ba perdre ba chair ya ba famille na bango, parce que batiki bana, batiki basi, batiki ba famille, bandeko ebele ebele oyo ba misusu bazalaki ba likunzi ya famille, ba misusu bazalaki, donc, tala kaka parent na famille, et bana batikali, mwasi atikali. Vraiment, nakosenga na bino vraiment soutien na bino total ezala, vraiment, ezala, ezala, parce que, en tout cas, plus rien ne sera comme avant. Cette fois-ci, ekozala susu na ndenge ezalelaka te. Biso ba oyo to perda ba parents na makambo oyo, malgré to bénéficiaki na makambo wana te, mais cette fois-ci, na ba oyo ba perdre, ba bana oyo ba perdre ba parents na bango, na basi oyo ba perdre ba mibali na bango, en tout cas, nakosenga, il faut to soutenir bango, tosunga bango. Biso Bam TV tolobi, vraiment, tokosala soutien na biso na bandenge nyonso, pour que vraiment bolamu ezala. Biso mpe tokosenga mpo na bino, contribution na bino ezala vraiment na ba famille oyo euti ko perdre. J'espère bozomona biso, tozali vraiment na Songololo, na Kongo Central, précisément na Songololo. Yango wana bozomona que vraiment, bato baza ebele oyo baye ko assister scène ya enterrement to peut-être manifestation oyo très douloureux, très douloureux, ezo ko choquer mingi. Alors, tokozwa ata interview ata ya mutu moko, ata mutu mibale vraiment, bayebisa biso vraiment, tokokende vraiment tozwa interview ya mutu moko. Maman, bonjour. C'est possible vraiment oloba na micro na biso par rapport ya événement ndenge elekeli, même Kikongo, même Lingala, même français, même anglais, ça dépend. Non, par rapport ya